le ngangana o na whaamatsala Elelei lava oi he opa Wa e a apa mai malale ai ilo nei ola Lo usoi le nale whea o te pia ta uati Sio tato talo tailo mato tomai ni vaengo le auli mato mo le lofa malanga le leio la o fio sa mato lungo foi le ala isio fo fala fuanga le taiao ai fa tai mel so fu ma mato wola tai foi felo ai fo i ma ainga i sa moltina man fa na lungo o pena te failangi le manuia le ngata le lo ma wenga mo per sepa i tiperia fa tai mato talo to ma go family ang tusa le ma fo fau tino mo mato wananga au mai la o fio le pokala mea lau fa nau ai mai no e mamao le ala le fa malo sia i mato a o mato lunga ne li ie o le nei tau silionga tato malau fio ona o Yesu amene ma amene ia fatalo fatu tato ainga mau folo fatu le swafa manu malolo lo tolau tele mawalunga male mata lasio lo tato wali o Yesu Keriso ili dei lava taiao fatalo failo fio mai malo tala au mai io nisfo io itonu o sauninga lotu ia malole savali mole laupama ili nei taiao ele ngata failo le faalongolongo ile malanga fatupu e Yesu lo tato wali e manatua pea e lua afe tau sango mawai Eo o mai ili nei tu waso lo tu mau pea lona malosi malona manu malo le sao lo tonga male file bu fatalo fatoa ile pa ia manu lo tato painga foi no mau mai ili nei tu waso fatalo faltato falo walesi global kingdom hallelujah i to tonu o to unei fatalo fatu songa le fatonu hallelujah ile ngata foi le songa le faifi au talofa tito loiva talofa lava ia vi ia leli ia fafta ia foi le anga lei male anga lofa ia tu sai foi ia so ma aia nei sole le bala aulia bala au mai ma ul tai au ia le foi le ai mai nu a ia ua toe ala sina fuala au fa le nganga ofisili batali au hal tato ia ile nei tai au fafta i tele sunga la penga ia tito wa manuia atu le atua Susana fetalainga hallelujah ia nei awina atu tato upolo kalame ofisa au tu i to tonu o ta ulua sumalua station road hallelujah o ta huhu i to tonu o Aukilani New Zealand vi ia leli mawala ngalei o le tu feilo ai ba ona le tu fatalo fo le sunga ia ulale na faito ulale sunga le faia onga tama o le laumua hallelujah faftai mo le pokalame mata mo fie
Haleluia e pei ona fofongaina i le taeao aua le ainga o le whaatotua. Whaatai fo il tua fine ia Maria, por sunga le awa o ia Maria, ia te tia Maria te tia tu sa foi o le fongaina o le upua le atua. Polata i mai o afa sene efi talofa lavo malo le soi fua vi ia le li. Praise God, thank you Jesus. Ia o tato iai le vai aso o Junior Alamaya ia o Aukilani New Zealand. Fatalofa foi le motu i sa e ia tutuila Amerika Samoa. Le tua fine foi sa whawhia ngai mai male polo kalame o le vainga i sa taulo. Ha le rono ta upu i sa taulo. O le balea le ia o le mana ia a o le mana o le atua ia ua whaolaina sa fongaina e le tua fine ia anatongia i le taiao ia whaftaitele lava vi ia lele ia tele souloto e whaawau i pia polo kalame le lei ma le mata ngofi e vi ia hailo tato utapa au whamunu ia fo i le whafongofongo ma le whaalongolongo le forofloino le upo le atua i le aso anafi ma le nei aso i tutuila Amerika Samoa Hawaii. Haleluia ia ele ngata foi lea o le malo tele o Amerika ma so stafo laulangi le itu i matu o mawhai ona maua mai e le nei polo kalame angare le atu le atua mo oe i le nei vaenga o le ao uli. Praise God. Ia o le fisili mua langa o le fisili lea e afia le taimi le nei o lo i po kalame. Haleluia o le whamnatuina o le paseka e le ngata fo i lea ia o polo kalame umana whaiei le atua i a mose e winga i le aso nei la le ta'u e le masina nei le masina nei ta'u le masina mua o le tausanga i totonu o le nu o le atua ta'u e peru le nu nei pe ta'u e tangata i utai le masina nei o le al ta'u o le masina nei mai i a mati i a aperila leu tatou lata to taon tatou fatu le ia mati ai savalia aperila vi ia leli. Praise God. Nei al siva mai al teine le oile ngole masina mua le tausanga le ta'u le nu e tatou o Januari a le masina la le nei e tau atu ia aperila sfulimo mati e tau atu sfulimo aperila e pe e whapel tulanga o masina le o le masina mua le tausanga le watali mai ia Junior Alamaya. Haleluia. O le masina o Nisani Susana Fetalainga o Nisani yo. Haleluia. Marita Crichton talofa lava ia manuia le angai mai aloha Hawaii manuia le angai atu i sauninga loto le nei aso atoa vi ia le li. Praise God. Ia le atua. Tilo po le tasi po le ono le nei i totonu o California ia le li. Josephine Maria Hans a pipa. Iva luas fulima i totonu o Brisbane, ia malo Brisbane, il nei taiao, whamanu i atu le atua, lua tali ia tasil tali. Hallelujah. Tasil tali a mata o ni sani, lua tali so o mai ni sani, so o mai male tali lo na tolu a pipa, tali lo na fa a pipa, Ellen Lee a pipa,
sunga ya Junior Alamaya a pipa joy ni sani joy a pipa Josephine Maria Hans a pipa ia le fa pe mai tamai titi le mai fangali ile ma atulua o le masina o sovale ia ai o le kaule al ma kulua tama vai maunga numera lua por nu ia le pe numera mua ia male tali le wa maya Eleni ni sani ia tau fai atua tātou tali ia wanga i mai lua tali ia e ai male masina le male mātou lua e tau le masina o so vale o le masina le e tau ua e le nu o le atua o a pipa a tau le ngana suria po le ngana arama e tau ua o nisani ia o te lopo ipo e leni e le ngana lea ia le tusa le leila tau una o masina ia lua o a pipa poni sani o le masina na famile atua faile masina le nei ma masina mua o le tausanga ia leli ia ile atua le vi inga ia ile atua le whaamanu o tātou loto haleluia ona umwhai ona tali tātou fisili haleluia ia leli ia o leisi a tātou praise God haleluia o leisi a tātou fisili hallelujah praise God ua tātou loe to lua tangata na oe tatala le asini ai ile whengainga tuai o au na aina o male asini o atu whaatali male asini a ua o le matai malona atali ile whengainga fou na o ai tangata e to lua e tatala le asini io na saulole ai mua ai alu Yesu ila na malanga fatupu a ona na a ole whengainga tuai na o le awalia teu le asini ai o atu fo i malolo i le awala ai o le tamama lona atali i osi la taulanga o ai e ana au na ia e le whengainga tuai ia malo le tapua e mareta manuia ia le whaalongolongo e le ngata whailea o le sauniun i le whengainga fau na tuli e Yesu to o lua tangata e o ai i le whengainga tuai na tāpena e le awali ia le asini o ai malato ai atu tuu e le matai lesi o ngā ala ai alu le malanga le matai malona atari o ai lea tali mai Ellen Lee Abramo Junior Alamaya Abramo ai maino e mamao le ala yo si ufonga matango fie o le sunga ia sive vainga haleluia o lo fonga ina le tātou pese pe ona haleluia taulanga langa mai Susana Fetalainga Abramo Josephine Maria Hans Abramo fa tātou tali tasi al tangata lea mi ia le li ina o Yesu maona so i o tatala mai le asin na ngata ina ana e whaalongo le mena Yesu o ia o tatala le asin ala wali ia na o tāpena le asin o na alu leo le whainga malanga o le vainga muli i taule lea ia fa mai le an whaatali fa mai Abramo whaatali atu ia i nei haleluia o a u maletama mate o i o e tāpua iai o le ata o Yesu Keriso tau abelona sa taulo e pei ona alu o isa ako maneimea uma o mea ia e whai e taulanga ia te ia sa taulo na ave Yesu o le sa taulo a lea na whatau tau ai pena wha sa taulo ai lo tātou wali via leli
Ia, ua maua le tātou tali o 𝚗𝚑𝚦𝗏. Ia le li in nei vaenga o le fiafi, praise God. O tātou whaasolo atu le tātou polokalame. Ai mainu e mamao le ala. Praise God. O le ale la au le na tau i ai Yesu o fia tau mafa. Pangale le tali manao. Ai le eise mea na maua mai ai. Lale ngole la au le e au le ola talau lau le whatoanga. Whaftai ia le ua tali maistama le lana tali kopi. Io apro amo. Ia le whapea mai o le mati mai sala i lua i sawai. Tele le mati a mātou sawai. O le mati la e tū i sa napu. Iese o lo apu ta lofa. Tangata tonu ala le onga le mati le e pisa mai e tangata lea le angelu tau. Whamai tema o le mati. Iese o lo apu o le mati. Josephine o le mati. 𝚗𝚙𝚎 o le mati. Ellen Lee o le mati. Praise God. Hallelujah. Ia a o savai i le tu wai le mati. A le mati a tu i sala i lua. Oi sole. Ia le li. Praise God. Chema o le mati, Junior Alamaya o le mati. Mati Maya Susana o le mati le tu i Sanapu Malano. O le mati Maya o lo apu Iese. Vi ia le li Josephine o le mati. 𝚗𝚙𝚎 o le mati. Ellen Lee o le mati. Hallelujah. Fatalofa atu foi. Hallelujah. I le uso ia J. Jimmy Brown. Talofa lava vi le li. Ua tali le tātou fisili. Ole la au o le mati. Ole la au o le mati. Hallelujah. Praise God. Glory. Tau atu le Yesu fetu. O le ata o le mati lea o le ata o lou o langa ma lou o langa e le fua. Tele i lau. Tele lau oka le ola. Tele mewa e ulu ola i lalolangi nei ma lou a inga ma lau ngā ruenga o a mea uma wa e ulu ola. Pau a leo le mea sa ili atu e Yesu. E le sa ili e Yesu se ulu ola. A sa ili e Yesu fua e tatau ona fua. Ia leli. Walongo le tala. Awane ito e aina e se fua mai ate oe. E o i le whaavavau. Ia leli. Praise God. Ia lono winga la afa i le fua mai o tato uolanga. Ele o se mea le leilea. Lea ia lea ua live wana ta watu wale I tu e sau lalo soto Josephine Junior o le whaatonu no ula ua atua alatu mua te sau tu al watu olo na winga Junior i elmena tala noa ia ele mea ele tangata na wala au mai pos tangata sa o pos tangata wata o watu ia malo Junior fafawina tani elu Talo falatama lea mai o tara. Hallelujah. O mai nei vaenga o le aso ia te oil toi ina. O le isia tato ufsili. Fa amalo sia in pea. Praise God. Hallelujah. Ele ai se mea mana o ai le atua i le lalolangi ia te oi ia te au.
A le fe aua le atua na alu I lea fresa, ma lea fresa, ma lea fresa, ma lea fresa I le lalolangi atoa ma le upua le atua. O le ale mea ua manao ma iai le atua I le aso anafi. E le ai se mea manao ma I le atua o mea uma o mea le atua. A le ale mea le na e whaalongo ana nafi I le upua le atua I lea fresa, ma lea fresa, ua manao ma iai le atua. Ia. Ele ai o le atua na whaia mea uma ele manao le atua I se mea. Au se mea e matauti ai. Aleluia. O mai ta whalongo le upua le atua I le aso ana nafi. Ua iai le mea manao iai le atua. Aleluia. Ia vi ia le atua tali mai Mikaele preta. Angelu tau asini. Epenesa au kusol faltua mai Brisbane asini. Ellen Lee asini. Chema Philly. Praise God. Liu ole donkey. Juna Alamaya ole asini. Ele ise me mana o ile atua I lalang. Toa e whaalongo a lea ise mea ua fina. Ngalo I ile atua o lalangi. Whai ai ua manao I ile ali. Oi au oi au oi oi. Ole atau oe. Ole atau au. O oe ole asini whaapolonga oe le ti Apollo. Whaapolonga oe le anganga le anga. Lo tatou polonga inono tanga ngā ruenga whaasalaveia leo lo le anga ino wa ele ustai matale ustai. Ai whaalongo ia I le awhionga le ato awhaiane seisi. Po le ale meua e tatala ai le mea na le asini. Whai iai e manao iai le li o esila fia oe na whai oe. Ole mata I sau I polo kalame le atua whaia oe. Hallelujah I fōlinga o ke riso ma le atua. Ngā wanga sala le tangata wale au le vi inga o le atua. Toe sa ili mai le atua ia te oe. Ole a sini o lo ono atia I whainga tā. Ono atia li ti Apollo. Aya. Na matuangu ngū ti Apollo ina ua whaiatu Yesu. Yesu. E manao I aile. Ole alu le upo le atua tātou te whalongo e anu male afi. E alu male mana e alu male sili ese. Tali tātou sili Susana Whatalainga. Ole a sini. Marita Crichton. Ole a sini. Hallelujah. Juna Alamaya. Ole a sini. Gemma ole donkey. Ellen Lee a sini. Epenesa a sini. Ma preta ole a sini. Ai mainu. E mamao le ala. Praise God. Hui hui. Whaftai. Pespesenga le lio. Sive vai ngā. Ai mainu. Saoa. Mao le ala. Tato ia nei vaenga o le awa uli. Ia vi ia le atua. Praise God. Ia le anga lei ma le pa ia le atua ia te oe. Ia le li. Hallelujah. Le ua tato asiasi atu I mea na whaia I le nei vai aso. Hallelujah. O fea I le taimi ai le io o mai Yesu. Hallelujah. O fea le nuu lai tau wala awa ne eita malo le malanga le na sawa Yesu I le asfaraile le te atu nei. Aso tofi. Asfaraile.
aso tofi e kolosi lo le nu le ala alalanga mai ai ia le auta waso. Yesu le Nasareta le alo tavitae alofa mai ia te au tangata ngasala o fea le nu uleno no foi ta waso ia. O fea le nu uleno no foi ta waso ia ile ala. Ute ofo fo ilo lato ilo o Yesu. Yesu le Nasareta le alo tavitae alofa mai ia te au. Fia pupula o nei mata. Fele nu ulena no no foi ta waso ia. Tau mai le malanga a Yesu, tau ta ofi ele au so o awar to e vala au ia Yesu. Ai ala langa lava. Mai Yesu ole ale mete lo tau te faia mo oe. Ia pupula o nei mata. Hallelujah. Tali mai le angelu tau, Jericho. Hallelujah, tele a mea lea tātou te. Whalongolongo ia Yesu ai ta waso au tātou mata whaaleanganga. Tātou te baba ai i mea watutupu. Hallelujah, whalongolongo fo eo tātou talinga. Ai tātou te tau waso a whaaleanganga. Ellen Lee Betania. Ellen Lee Jericho. Lua tali au maya Ellen. Ia ole ale a faina lea. Tanga e tau wana. Tele tali e tali ai e al tali ua bave e el tali ua ngese e fo el tali ua tau muli lesi tangata e fo el tali. Ellen na solo ata tali I kopi mai tangata I ata tali. Ai mo tunga se na e ata e ai dole. Susana Fetalainga le faletua mai Brisbane. Jericho. Luka mata upa sumale balu fai upa e tolu se fulu male lima. Luka e se fulu male balu fai upa e tolu se fulu male lima. Maya Jema fili tu au. Hallelujah. Amene. Epenesa au kuso. Jericho. Jema. Jericho, Luka mta upa sumale balu fai upa se tolu suma lima. Susana Fetalainga. Jericho. Ellen Lee, Jericho. Mike Greta, Jericho. Ua tali le tato ufisili o Jericho. Ole nu ufo ile na e isaka yo. Leanga tangata ole nu ue nau. Leanga tangata ole nu hallelujah. Mo tangata fo ia ye sama mao ele ifa alongo ia Yesu. Hallelujah, sa tai se ina o falongo male totoa. Hallelujah, winga ili suafa o Yesu Keriso. Watu ua mea uma ayanga imai. Hallelujah, vi yeleli. Praise God. Tali tata ofisili o Jericho. No foi yo e tele, lulu e tele tangata poisa, mas ale no le temi no so fa ai. Ile o mainga le nu o mai to le taua mua le ai to tonu le nu o le forfolanga. Na taua ye Yosua. Hallelujah le nu o ye Rico. Tau Yosua le vi inga. Ta lepe ilalo ye Rico mai lo Yosua ato e ati el tangata nu le. Sili lo lato umalaya. Praise God. Hallelujah. Praise God. Sili lo lato umalaya. Taimeo a apo
na yel tangata malosi na tu mai por tangata faufale na tu mai mato e fauia rico le mea na fato ina le au na le tua fa maonia feoti uma oti le urumatua oti le wi anga ele imana ole atua fatula isis le ana toi fatula ele taimi o Elisaia le profeta anga imai Elisaia haleluya e fayata ngata Jericho manaya telele aipe ana le o ona le vai ua mamate ato ai male fanua le olele yo inantango ai Elisaia mai ia le tano vai tu ia itonu pepa masima hasu ile mata ole vai male upo o tangata ole atua mangalo le vai le mai le atua mangalo le vai wa inu ile nu a uatafe le mata ngo fie I lunga ole fanua leanga ua o ia ile upo le atua e pe on tautala iai le tangata ole atua ai mainu e mamao le ala praise God ia tato wanga e mai pēru tato pokalam tato vai atu I wha manu yanga le atua I le nei I tu aso e le lei le li praise God o I tangata e wha olona wha langina o le asini o le vau o ai le tangata o lona whaalangina o le asini o le vau. Le ali o sive, hallelujah, vai ngā ma le pese, mātou te le to e whaia inai. We are not be defeated. Le watali mai, tali mai Mike, angelu sau, Isamaeli, Jema, Isamaeli. Ia awane I toi whaia ina le upo le pese. We are not be defeated. We are not be defeated. We are not be defeated anymore. Jesus Christ, God's only Son. We are not be defeated anymore. Mareta Crichton o Isamaeli. Epenesa aukuso Isamaeli. Suma leono tusia kenese aron fa upo suma lua Susana fetalainga Isamaeli Tema Fartane liu Isamaeli Mikaele Breta Isamaeli Ua tali le tato ofisili o Isamaeli o ia lea na tofi olona matu pala e winga fatasi male a senior le dao mau solo e mau to ngabao haleato Isamaeli ia le tato te ba ai tamale na tupu mai el no arapi hallelujah le suau ia telo le suau o laulangi sau mai tonu o arapi vi ia le praise God yo Leli yo sibe vai ngā male pese we are not be defeated. Jesus Christ, God's Son, fight the battle and we won.
Yo! Toi whai Matou te toi wani e toi whaia ina watatala le asini. Lele wanga iatu Yesu ile malu. Praise God. Lale ua tuli ifafo ila tou o e fatau oa. Hallelujah vai o le malu o le atua. Aua ne ifaini fe fatau wa inga i lou loto. Hallelujah. Awane i fain fe fatau wa inga i le malu o le atua. Fa leanga le tangata le atua. Yo. Be ia le li i leanga le o le atua. Se atul tatou fisili. Hallelujah. Praise God. Anga i le fea ngai ngofo. Be ia le atua. Hallelujah. Praise God. Fia tausanga o le misiona Yesu i lunga le fonga ele. Fia tausanga o le misiona Yesu na fai ai le tala inga Yesu i lunga o le fonga ele. Leu tali mai Mike Bretta angelu tau tolu suma le tolu tau sanga. Tolu sfuluma le tolu tau sanga. Fia tau sanga na fatino ai le misiona Yesu i lunga o le fonga ele. Sau Jema na amata ina ua tolu sumal tolu ona tau sanga. Jema tolu sfulu ili tolu sumal tolu. Hallelujah. Hallelujah. Tatou tali mua tolu sumal tolu tau sanga. Maile angelu tau. Tolu sumal tolu male afa tau sanga. Jema tolu na amata lo ina ua tolu sul tolu ona tau sanga. Jema tolu sfulu ili tolu sumal tolu. Mike, sorry, e tolu male afa tau sanga. Race epenesa tolu sfulu tau sanga. Hallelujah, hallelujah. Fia tau sanga o Yesu ai amata lana misiona. Hallelujah, pe fia fo tau sanga o Yesu ia na fai ai lana misiona vi ia le fia tau sanga. Hallelujah, o Yesu ai amata lana misiona. Yesu stalia o natali. Pe fia foi tau sanga na fai ai le misiona Yesu. Ia leli. Ua tali tatou sili tolu suma tolu tau sanga o Yesu. Na faatino ai lana misiona. Tolu tau sanga.
ina tolu sfulu tausaga o Iesu ae amata lana misiona a le tolu sfulu ma le tolu lona winga e tolu tausaga na faaatū ai le misiona a Iesu pe tolu suma le tolu ma le afa lona winga tolu suma le tolu e tolu tausaga ono masina a pena istali vi ia le alii praise God o le ata o tavita Haleluia, tolu suma tolu tausaga o tavita na fai ai tavita ma tupu ia Israelu atoa. E fitu tausaga na fai ai o ia ma tupu I heperona ia Utah. O lona winga e fast fulu tausaga nanga lue ai tavita e fai ma tupu vi ia leli. Malo vi ia le atua. Ai mainu e mamao le ala. Praise God. Praise God. Hallelujah. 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 Ole neiva yaso. Hallelujah. Praise God. Ole ase mea na tupu ile aso tofi. Le ase mea na tupu ile aso tofi le la saunei. Ia po aso tofi malamba pe afofua il malanga. O le ale mea na tupu ile afiafi ile o le aso tofi. Hallelujah. Le la saunei le aso tofi. O a sauninga e mawhai o na tātou whaia I le aso tofi. E wha manatu ai. Hallelujah. Polo kalame o le eseta. O a mea. Na tupu le aso tofi pe a tātou fua ina. Se polo kalame vi ia le li. Whai ai le pole aso tofi. Pe whai le ao o le a lava se mea e te iloa. Hallelujah. Se whai mai sautala. Leu tali mai ole polo kalame ole toe paseka. Polo kalame ole toe paseka sa ole lei. Ia la fasolanga e tele mentu pula stofi. Fala taina ai Yesu. Fala taina ai Yesu. Te lo va ve aole wala talata les fraile. Tu sale wa matan taulas fraile. Nei el fala taina. Paseka muni a Yesu ma ona so o maya jema ona fala taina loa lea o ia e. Pasata roina mi ia leli sa o lelei. Paseka muli sa o lelei tali. Anaya. Nai vaenga ia o lo fia mau atu ina ia mau ai stato malama. Tele ngā luenga na whaia Yesu I le astofi whātasi maona so. Ia e a mai sau tali po e tau I loa se mea. Tele a mea na tutupu ai le tala le tuspa ia. Hallelujah. E mai se le afiafi o le astofi. Tau pule ai le au farsaio I se mea leanga e o ia Yesu sa o le lei. O matuale nofo le leile au fraseio ma le au tusi upu. Hallelujah ma le fono a Santerini. I lo lato tau pule I se mea leanga e whao o ia Yesu sa o le lei. Ma ia te maltari lea. Hallelujah. O le whamasinonga o le tali meele angelu tau. O le whamasinonga ta awhai e le asfaraile. Mana ia nei mea e sele mana ia tātou shea whaatasi ai malo whaaftai. Mana ia le astofi le whaapea mai ia le whaletua mai Brisbane. Hallelujah, ole paseka.
Paseka muli a Yesu maona so sa olelei. The Last Supper. Me na eta uai o le Last Supper le tele o tatou whaalongolongo. Ona o le paseka muli lea Yesu maona so. Le whamai Yesu o te leto ai lava ile. O te leto inu lava ile sua o le vine. Se I o winu mia le waina fau o le malole atua. Fatasi ma utou tau mafalia fa manuyanga le nganga pa ia. Momoli atu ile au so o male au kerusiano e pei on tato iai. Ele o to e pai e sui se suo se vine po se uwaina. A o le whaonga ina o le nganga pa ia wa awina mai. Via le li I. Faaftai mana ia le ese le ata mai o steine lea sole le sa stintiti le fai mai ia chema o le afiafi le na watu wa Yesu maona so o ile alia I keta rono tumulo na loto ile tinga tumulo na loto ile mafatia aya au ngani atu ilona tama au maifa manuyanga. Haleluya e sambali ai. Haleluya ile toi taimi. Ole ata o tahavita na faata mai e tahavita. Ile taimi na tuli loa ai. Lona atali I male nuo Isara e a o Utah. Ma Isara elwe fasioti tahavita po le fau vale. Na sambali ai tahavita. Matangi lungo le vai lea e ta ua o keta rono faftai. Haleluya. Matau levo le asole na tuli a Yesu na so. O le afiafi le na tuli a Yesu na so. O e ta pena se mea e fai e le tau samaan. Rastonu alea. Ese le mana ia a. I ia le atua. Ta pena wana sila fia mea uma. Mai ona so o mai. O e ta pena se mea fai e tatou tau samaan. Vi ia leli. Ia malisi mea matau tia ale na tupu le astofi. Tango ai le apa fano. Tango ai le apa vai male solo. Te ile au so. Fatofo la to vai tono le apa faso solo tai tasi atu. Ua mulu o le maraonga ia taola mulu fai e ta ua le mulunga. Ta fe mulu ai. Ta fe fa mama ai. Ta fai le ngaluenga. Ina ia fa pea ona continually. Ina ia fa wawe pea. Haleluya fa manuyanga. Vi ia leli. Tale mai te ma mulu a aole auso. Ia wa ingana ese a mulunga. Susana ole mulunga faftai. Leo nei mulunga le tatou te faia. Tatou mulu au foe. Tatou fe fa malo siai. Sia fai mai lau tala ia te au fai atu ia te oi. Ta fa malo si ta share. That is what you call a mulunga. Sharing. Hallelujah. Yuftara. Na ia. Amai le poto le atua. Ito tonu ia te ita ua. Ta te ngā lulue ai. Awa le atua malona maloe whavavau. Ilingi ai le whangu manongi a Maria. Ia ua uma atunu mele a. I ia le li. Praise God. I ia le atua. I langa le leo le atua. Mana ia foi. Ia mea umalavu tatou maual ne ia fiafi. Hallelujah. Ina ia whamanuia le atua ia te oe. Ai mainu e mamao le ala. Whamanuia le atua ia te oe. A o tatou ia i polo kalame. Hallelujah. Tatou ia i polo kalame le vai aso pa ia. Ia mle whamanatuina pea i o tatou loto. Awale mawai. O ke riso i Yesu ma mea umana ia saunia. Mo i ta ua awale langi ma le ola e whababau.
Hallelujah. Whamanuia le atua ia te oe nei a fiafi. Whaiunga nā tā poro kalame, ai mainu e mamao le ala. Whamanuia le atua ia inga taitasi o le maftanga i le nei maenga o le aso. Mi ia le atua, lau au auna e tau tua ia te oe, male anganga whamau lalo. Ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. Whaftaisi usana mole. Hallelujah, whaftai fo i tema. Mole papa ingo sia tātou usenga. Whaftai le aingo le whatotua. Hallelujah, i le neiva i aso o lo iai lunga. Hallelujah, i to tonu o le 5 Mount Lebanon. Hallelujah, Grayson, i to tonu o Otahuhu. O le address na o lo o pa iai sauninga. Faola ola nganga po sauninga whaaptoa foi mo le nei vai tau a o tato o iai ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. Oh, Matsuamo, Mia, Oelo.